nari nibungenze mfise inda nk'uko abandi batwara inda hama inda yanje ifise amezi 8 nagiye kwivuza nk'uko abandi baje kwivuza kuko nari mfise ikibazo cyo kuvyimba amaguru nk'uko abandi bisanzwe bibashikira hamashitse kwa muganga bace bambwira ko bidakunda ko ntaho umutima wanje waduze niho byaciye bikurikirana cyangwa mu bitaro bukeye bwaho canje muri bloke mangiye muri bloke barankora bankura mu mwana w'amezi 8 aha mubona ni bimwe mu bitaro byo mu gisagara ca Bujumbura aho Nduwayesu Nadine yaragwariye amagara amukitse cyane bamwiyegeka nta kindi kintu yashobora gufata atari amazi canke agapotage ubu biri kumwe mubona n'umushinga ntahe wiwe ibi byose byagiye kwaduruka inyuma yaho yari yibarutse ikibondo ku mezi 8 murumva yuko yibarutse igihe kitaragera ijambo ry'Agakiza TV twarashoboye gushika ahagwariye nkuko mubibona bakunzi b'ijambo ry'Agakiza TV turabaramukije amahoro y'Imana aho muherereye mwese dukomeza kubakengurukira ko mushishikara kubitugaragariza ko ibiganiro byacu bibashika kunyota kuri microphone muri kumwe nanje Alexander Ndayikorere inyuma ya kamera hari Jabo kuri uyu munsi tubafitiye iki twagendeye ku rugo rw'umwe mu b'Imana yagiriye neza turaza kumuha ikaze abaramutse yongere abidondore ku muntu ryo bari ryo rya mbere agendeye channel yacu twamusaba kugira subscribe ibiganiro byacu bikomeze kumushikira bitagoranye twagomba umutumire tumuha ikaze abaramutse yongere abidondore mutumire turabahaye ikaze urakoze ku mazina babitwa gute nitwa Nduwayesu Nadine Nduwayesu Nadine musanzwe mukora uduki mu buzima bwa misi yose mu buzima bwa misi yose ndadandaza murubatse yego ndubatse mwubakanye nande umuryango w'abana bangana gute nubakanye umutware wanje yitwa Ndoye Dominique twaba dufise abana 3 musanzwe musenga yego turasenga musengera mu ishengero ryahe sengera mu ishengero riri muri Nyabugete yitwa Shalom Temple twagomba kugira tubasabe mudutangurize n'amasengesho mbere yuko dutangura ikiganiro cacu turagushimiye mwami Yesu turagushimiye kuri Imana igira neza turagushimiye umwanya utwemereye kuba turi hano hantu nuhabwe icubahiro none tugoye kaze na karibu mu kiganiro tugiye kujamwo tuvuga ivy'Imana yakoze ube hano hantu utubera Imana abagiye kumviye intahe ibageze kure mu izina ryawe gera Yesu amen Nduwayesu Nadine turumva yuko Imana igenda igira neza abantu bayo wowe uri umwe muri bo yoba yaragiriye neza cyane gose niki kibigaragaza yuko Imana yakugiriye neza ku bantu bariko baradukurikirana ikigaragaza Imana we yakugiriye neza nuko ubundi muzima amen tubishimira Imana kuko natwe turi bazima twabatembereye turi bazima amen urumva twese ko yatugiriye neza bingana hari cyo wowe udusumbije wewe hari aga special ko bakari yego karimo kuko je mu bisanzwe Imana yanyongeye imisi yo kubaho sinabona ko nshobora kongera kuba mu mpemu z'abazima twagomba kugira rero ngo mutumenyeshe mutubwire ido nido vyagenze gute kugira ushobore wo kuba ufise aga special karuta kiwacu hama mu bisanzwe nkuko vyagiye bikurikirana nari nibungenze mfise inda nkuko abandi batwara inda hama inda yanje ifise amezi 8 nagiye kwivuza nkuko abandi baje kwivuza kuko nari mfise ikibazo cyo kuvyimba amaguru nkuko abandi bisanzwe bibashikira hamashitse kwa muganga bace bambwira ko bidakunda ko ntaho umutima wanje waduze niho byaciye bikurikirana cyangwa mu bitaro bukeye bwaho canje muri bloke mangiye muri bloke barankora bankura mu mwana w'amezi 8 hama umwana w'amezi 8 ubu ni muzima ameze neza nkuko bidasanzwe bimenyerewe ku bandi umwana w'amezi 8 benshi bavuga ko atabaho ariko je Imana yankoreye igitangaza uwo mwana ariho ni muzima umwana w'umuhungu hama nyuma yaho bamaze kunkura muri bloke uko bankuye muri bloke narabibonye hamashitse aho abavyeyi baruhukira
nafashwe n'ibintu nanje ubwanje sinsobanukirwa gusa bikimfata narabibonye narumvise ingene vyaje hama ca ndatabaza umufasha wanje kuko yari imbere y'igitanda ca ndamuhamagara ati ngusengere. Ivyakurikiye rero mu nyuma sinashoboye kubimenya kuko ubwenge bwaciye butakara. Nuko vyagenze. Twagomba tuze imbere yaho umva nibitangaza mu bintu nyene bikorwa n'Imana. Mu mezi 8 umwana yari waramwibarutse neza atakabazo ashobora kuba afise kiretse uko yashizwe muri block. Nta kandi kantu kakabazo uko bakari inyuma y'ivyo bihe byo kwibaruka kandi gihe kitaragera. Oya nta kindi kibazo cyari gihari uretse ko bapimye ibipimo bagasanga umutima wanje no waduze hama bagerageza gusova umwana kugira nanje ubwanje barakora ubuzima bw'iwanje. Bakunze bijambo ry'Agakiza TV bariko baradukurikirana nabo bashobora kugira ibibazo nk'ibi nanje mfise. Amezi 8 umwana akavuka twebwe dusanzwe tuzi yuko ari amezi 9 ariko murumva yuko nivyo ivy'Imana ikora umuntu abyakira uko nyene kuko nibwo bumana bwayo. Inyuma yaho ivyo byakurikiranye umaze kwibaruka nyene cari kibazo nyezina nyabaki tugomba kugira ngo uduhe umuco urashe. Ikibazo nyezina cari gihari nuko kuntu umutima wari waduze uri hejuru ariko nyuma yaho hari ibindi vyari biri inyuma kuko abavyeyi kenshi iyo babakuye mu mwana bafise ikibazo cy'umutima umutima ucumanuka ariko je siko vyagenze urumva ko nyuma yaho ubwenge bwaciye butakara sinasubiye kumenya ivyo ndimwo nageze kongera gutora ubwenge mu nyuma hamamara igihe mu bitaro ariko aho hose abaganga ntibabona icyo gukora kuko naciye mvyimba umubiri wose uravyimba ku buryo abantu bose ata muntu yaza mu bitaro ngo amenye tubuni naka umuntu wese yaza kubera nyene babaza umutware wanje umugore wagwariye hehe bimeze gute bakaza nyene miyo sare narindimwo hari nabaza nyene ntibamenye ko ari jewe ko umubiri wose wari waravyimbye isura yaragiye naroberanye hama nabonye Imana ingirira neza. Abaganga barashoboye kubakurikirana mwongera mugarura ubuzima mwebwe muriko muribaza canke muriko murabirabira kure mubona hari ikindi kintu coba cari cihishije inyuma yavyo. Mu bisanzwe abaganga barakoze uko bashoboye mu bumenyi bwabo nyene bafise ariko hakuri ico nabonye ko hakuru nakijiwe n'amasengesho kuko mwico gihe harabaye inguvu z'amasengesho abakozi b'Imana barasenga cyane na nyuma yaho aho ubwenge bwari bwatakariye ngeze kugarura ubwenge nabonye abakozi b'Imana rero bacana cyane ko bariko baza kumusengera rero hakuru nabonye Imana ariyo yakoze cyane amasengesho niyo yakoze cyane mwico gihe. Turiko turavyumva womenga muhejeje kwibaruka mugaca muhura n'ico kibazo vyoba vyabaye umunsi umwe hama bagaca babasengera mugaca mukira. Oya ntivyabaye umunsi umwe kuko mu bitaro honyene nahamaze imisi 10 aho hose abasenzi baguma bakurakuranwa nta musi numwe mu bitaro hatarara umusenzi n'abandi nyene bagatumirana hirya no hino bakaza kumusengera hama nyuma yaho mu bitaro n'ubundi navuyeho atari ibintu bisobanuritse neza kuko baransohoye mu bitaro sinari nkize neza bandunyika ku bindi bitaro ariko kuko nari kumwe n'abakozi b'Imana baravuga ati n'ubundi twahabonye ikiganza c'Imana cambandanya nja mu masengesho namaze y'imisi hama niho nabonye gutabagwa n'Imana ubure nkabandi muzima nkabameze neza. Amina. Imana igira neza reka tuyikengurukire tuyishimire twagomba kugira ngo mushobore kugira akajambo mubwiye abakunzi b'ijambo ry'Agakiza TV bariko baradukurikirana hari nk'ushobora kuba nawe iyo bari muri yo etape namwe mwigeze kuba mucamwo mugira akajambo mubwiye abakunzi b'ijambo ry'Agakiza TV. Hama ico noshikiriza abakunzi b'ijambo Agakiza TV nuko igihe cyose iyo umuntu ashikiwe n'ibibazo canke akagwara ego kuja kwa muganga ni vyiza kuko abaganga nabo barahari kugira ngo bafashe ubuzima bwacu ibi nabiriya kugira ngo ama examen canke ibindi bishoboka babidukorere kuko nubundi iyo nguma mu masengesho jewe ubwanje umwana urumva ko yari gufira mu nda kwayo mezi 8 nanje ubwanje bigakunda nkagenda ariko kuja kwa muganga ni vyiza hama
ukaca uba hafi, abasenzi bakakuba hafi bakagusengera, kuko iki gihe turimwo hari n'ibintu vy'imiyaga bigenda vyikurikiza abantu, ugasanga abantu nyene bariko bagira ingorane batabizi, abantu bagasanga bariko barapfa batabizi, kuko nanje iyo ntahabona abasenzi vy'ukuri nanje mba narapfuye, simba ndi mu bazima, kuko abantu bose baza mu bitaro babona ko ndupfa, nta muntu n'umwe yari afise icizere ko jewe nshobora kubaho. Abantu bose baza bavuga ati nahimana, umuntu wese yaze yavuga ati nahimana, ariko nabonye Imana igira neza, n'inyuma ya zero nabonye ikora. Vy'ukuri ivyo twumvise Imana yakoreye ba Daniyeli, ivyo twumvise Imana yakoreye ba Shadraka na Meshaki na Abedunego, ivyo twumvise Imana yagiriye igihe Imana yongera imisi yo kubaho Hezekiya ikamugirira neza, igihe Imana yazura Lazaro amaze imisi 4 mumva, nanje novuga ko Imana yanzuye mu bapfuye, kuko nanje sinashobora kubona ko ubwanje shobora kubaho, kuko harageze igihe iyo misi yose sinatambuka, iyo misi yose nabayeho ntivyakunda ko nicarika jewe ubwanje, iyo misi yose nabayeho sinafungura, nanwa amazi yonyene, naho nyene amazi harageze igihe bayampesha ikiyiko, bidakunda ko vyabananiye ko banyiyegura, ko nari ndemereye cyane, kubera ko nari navyumvye umubiri wose, nari ndemereye cyane gose, bakampesha amazi ikiyiko, bikunze naho bakanyegeka bakampa amazi. Ico nico nashobora kuvuga ngo ndiko ndamera nk'ufungura amazi yonyene, hama mu nyuma natunzwe na potage, nta kindi kintu nafungura, hama mbona Imana irigaragaje ku bugingo bwanje, ndongera ndumva utuguvu birakunda, ndongera ndatambuka bitakunda, numva ndongeye kuyicarika bitakunda, mu gitanda ntivyakunda ko nihindukiza, naguma ndyamye ngaramye, uko bahindura amashuka bwari ubuhinga ngira bakoreshe sinzi uko babigira, ariko nabonye Imana yigaragaza ku bugingo bwanje. Vy'ukuri mfise amashimwe menshi mu mutima wanje, mfise ivyishimo ntangere mu mutima wanje, kuba narasubiye kugendagenda nk'abandi, nari nabaye ikimuga, ntivyakunda ko ntambuka, ntivyakunda ko nicara, nta kintu na kimwe nashobora gukora nk'umuntu ariho, ariko nabonye Imana ingirira neza, inyongera imisi yo kubaho, impa kongera kuvuga, ntivyakunda ko mvuga, haragera igihe ururimi rukagoba, ururimi mu kanwa ruravyimba, kuko umubiri wose aho ico gihe wari wavyimvye, umubiri n'ururimi rwaravyimvye, hama ntivyakunda ko mvuga, haragera igihe nkoresha amasinye, nk'ikintu ushaka nkakoresha amasinye, canke naho ubwenge bukagenda, bakaguma barariye aho nyene barindiye ko gaca, ariko nabonye Imana ingirira neza. Rero nagomba ntera intege umuntu wese ariko yumviriza ikiganiro ijambo ry'agakiza, kugira ngo abantu bose bariko bumviriza iki kiganiro nabo ndabashiremwo intege. Igihe cyose wizeye Imana, iyo usanzwe warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe, ukamwizera, hama abasenzi bakakuba hafi, ukabatabaza nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira ngo iyo tugwaye dusaba abakozi b'Imana baze kudusengera. Vy'ukuri nabonye Imana ikora ibikomeye, nabonye Imana yigaragaza nk'Imana, nabonye Imana ica inzira hatagira inzira, nabonye Imana ica inzira mu bugaragwa, nabonye gutabagwa. Vy'ukuri nabonye Imana igira neza, nanje ndabashingiye intahe ko umuntu wese yizeye Kristo, iyo wizeye Imana nta kintu na kimwe Imana idashobora. Imana yo ntibura uko ibigenza, Imana yo ntibura inzira icamwo kugira ngo igutabare, ikabona kukugirira neza, ikabona kongera kuguha ubuzima. Abantu bose bihebuye, abantu bose babona ko bidashoboka, abantu bose bavuga ngo karabaye, bavuga ngo turindiye ko batubwira ko kabaye. Haragera n'igihe umutware wanje bamutelefone gusa yaca yiyumvira ati bagomba bamubwire ko gaciye, ariko gasanga nibindi bazo bamubwiye kwa muganga, bamubwiye ati nguje kurondera ibinabiriye hariya, akaca bango kaza kubirondera. Rero ndabashimiye cyane abariko bumviriza kino kiganiro, ndabatera intege ngo mubandanye kuyegereza Imana, mubandanye kuba hafi y'Imana. Vy'ukuri Imana uyambaje ntacita gukorera. Mbere n'intahe yanje nagomba ndayiherekeze n'akaririmbo kavuga ngo warahabaye igihe nari mu ngorane, igihe nari mu bibazo, Yesu we warahabaye, warahabaye igihe nari mu ngorane, igihe nari mu bibazo, Yesu we warahabaye. Ndwa Yesu Nadine turabashimiye.
murakoze cyane asha numva umengo noguma niririmbira ku vy'Imana yankoreye numva nezerewe cyane ku bitangaza Imana yakoze ku bitangaza Imana yakoreye umuryango wanje numva noshima cyane gose Imana yo mwijuru ihabwa icyubahiro. Amina. Amen. Nizere yuko nikindi gihe ntitwabakenera ko tuzokongera kubaronka kwijambo ry'agakiza TV. Nta kibazo na kimwe ndahari ndi hano kugira ngo namamaze ivyo Kristo yakoze ndi hano ngo nshingire ntaha Imana ndi hano ngo mvuge namamaze ibikorwa bitangaje ibikorwa bihebuje Yesu yakoze. Amen. Bakunzi b'ijambo ry'agakiza TV turabakengurukira ko mukomeza kubitugaragariza ko ibiganiro byacu bibashika kunyota. Kuri mikro mwari kumwe nanje Alexander Ndayikorere, inyuma ya kamera hakaba hari Jabo. Mugira amahoro y'Imana aho muri hose, turasubira muri comment, cyangwa share. Bye.